Бүгүн Теремок туһунан остуоруйаны кэпсиэҕим. Мин ол остуоруйаны бэйэм эбээбиттэн истибитим. Мин эмиэ эһи курдук быычыкайкаан кыыс оҕо этим. Онно эбээм маннык диэн кэпсээбитэ: Тыа иһигэр дьоҕус чөкө теремок турбут. Теремок диэни кини үүтээн диир этэ. Ол аата тыа иһигэр туппуттар эбит. Онно буолан ким да олорбот эбит бастаан һэ. Онно чыс кутуйах сүүрэн кэлбит тыа кутуйаҕа уону тоҥсуйбут. Дьоҕус чөкө теремок иһигэр ким олороруй? Тоҥсуй да тоҥсуй буолбут, ону ким да эппиэттээбэтэх. Ол иһин кини киирэн ол теремокка олорон киирэн барбыт. Онтон Ол олордоҕуна киниэхэ бак-бак баҕа тоҥсуйбут: «Бу теремокка ким олорор?» диэбит. Ону кутуйах эппит: «Мин чыс кутуйах олоробун. Эн миигин дьиэҕэр, теремоккар, үүтээҥҥэр киллэриэм буолаарай?» диэбит баҕа. Ону кутуйах эппит: «Чэ киир, Иккиэн бииргэ олоруохпут диэбит. Онон оҕолор теремок иһигэр хас буоллулар? Кутуйах, онтон баҕа. Ол аата иккилэр, маладьыастар. Дьэ оннук олордохторуна аны кинилэргэ өссө куобах, куобах барахсан тиийэн кэлбит. Эмиэ тоҥсуйбут Бу үүтээннэрин, теремоктарын уонна ыйыппыт: «Бу дьоҕус чөкө теремокка ким олороруй?» диэбит. Онуоха кутуйах эппит: «Мин кутуйах олоробун уонна мин бах-бах-бах олоробун, оттон эн кимҥиний?» диэн ыйыппыттар. Ону куобах: «Мин куобахпын» диэбит. «Дьэ оччоҕуна киир, бары бииргэ олоруоххайын» диэбиттэр. Оҕолор хас буоллулар? Кутуйах, бах-бах-баҕачаан уонна куобах. Үс буолбуттар дии. Үһүөн үчүгэй баайытык, эйэлээх баайытык олороллор. Ол олордохторун өссө кинилэргэ ким тоҥсуйбута буолуой? Саһыл. Саһыл кэлбит уонна таҥсыйар. Бу дьоҕус чөкө теремокка ким олорорүй диир. Ону мин кутуйах, мин бах-бах-баҕа, мин куобах, оттон эн кимҥиний диэн кинилэр көрбөттөр буоллаҕа, ол иһин ыйыталлар. Ону буоллаҕына саһыл этэр, мин саһылбын, миигин дьиэҕитигэр киллэрэҕит дуо диэбит ону. Ээ, чэ кэл киир, биһиги оччоҕуна хаһыа буолабытый? Бэрэ аахсыаҕын эрэ. Мин бастакы кутуйах, иккис бах-бахпаҕа, үһүс куобах, оттон эн төрдүһүнэн киир саһыл диэбиттэр. Онон төрдүө буолан олорбуттар. Үчүгэй баайытык, иллээх баайытык олороллор эбит, ырыа ыллыыллар эбит эҥин. Ол олордохторуна уу диэн ким хаҥарар этэй ити курдук бөрөбүт тиийэн кэлбит бөрөбүт эмиэ тоҥсуйбут бу дьоҕус чөкө теремокка үүтээҥҥэ ким олороруй диэбит ону бары хаҥарбыт кутуйах Бах-бах-баҕа, куобах, саһыл, оттон эн кимҥиний диэн ыйыппыттар. Ону мин бөрөбүн диэбит. Ол иһин кинини бөрөнү эмиэ дьиэлэригэр киллэрбиттэр, үүтээннэригэр, теремоктарыгар. Дьэ оннук хаһыа буоллулар оҕолор. Биэс буоллулар. Ааҕан көрүөххэйин эрэ илиигитигэр кутуйах, бах-бах-баҕа, куобах, саһыл, бөрө. Бу тарбахпыт бүттэ буотта биир тарбахтара. Дьэ биэс буолан үчүгэй баайдык олорбуттар, иллээх баайы эбиттэр, бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөһөллөр эбит. Ол олордохторуна Ким тиийэн кэлбитэ буолуой эмиэ маннык бутаан баҕайытык хааман уонна кэлэн баран эмиэ тоҥсуйбут. Бу дьоҕус чөкө үүтээҥҥэ дьиэҕэ теремокка ким олороруй дии. Ким буолуой оҕолор? Эһэ. Ону буоллаҕына Эппиэттээбиттэр. Мин кутуйахпын, мин бах-бахпаҕабын, мин куобахпын, мин соһулбун, мин бөрөбүн, оттон эн кимминий диэбиттэр. Ону эһээ туох диэбитэ буолуой? Мин эһэбин, эһигини кытта олоруохпун боҕоробун диэбит. Ону Ээ, ото бу дьоҕус чөкө үүтээммит кыра баҕайы дии, хайдах батыаххыный эҥин диэбит ону. Ээ, оччоҕуна мин үөһэ тахсан олоруом диир. Уонна били дьиэ үрдүгэр тахсан истэҕинэ дьиэлэрэ Хампы тоҕостанан хаалбыт, дьиэлэрэ дьонон хаалбыт. Онтон кыл мүччү куотан тахсыбыттар кимнээх буолуохтарай? Кутуйах, бах-бахбаҕа, куобах, саһыл, бөрө бары тахсан хаалбыттар. Онтон маннык мунньахтаабыттар, сөбүлэспиттэр. Чэ бары бииргэ дьиэтэ туттуоххайын, улахан соҕус диэбиттэр уонна бары бииргэ үчүгэй баҕайытык дьиэ туттан бу теремоктарыгар олорбуттара эбитэ үһү.